Ini mau lewat mana nih? Ke atas. Oke. Ada jalan sih, cuma aku nggak tahu. Suara apa itu, Cuk? Gue kayak denger suara apa, anjay. Oke coy, ini lanjut lagi di perjalanan malam ini ya, yang ini lagi bareng sama Rahmat TJ dan belakang nih Barong R ya. Nih lanjutkan perjalanan, kita nikmati perjalanan malam minggu yang ya alhamdulillah ketemu di jalan ya. Ini rezeki bisa jalan bareng gitu kan, kita jalan-jalan santai gitu bareng-bareng. Aduh, jalannya ini nggak enak banget, Cok. Ini di daerah mana sih? Kayaknya gua tahu nih daerah mana. Ini itu Cilaku arah Penusupan, kalau nggak salah. Iya apa bukan? Kayaknya iya deh. Kayaknya iya. Iya bukan sih? Cilaku bukan sih? Kayak iya kayak bukan, soalnya gitu loh. Bukan Cilaku. Ini yang di Penusupan, ini namanya apa nih? Gue lupa, Cok. Gue lupa. Bukan Cilaku, Cok. Gue lupa. Ini nanti tuh tembusannya si Cilongok ya. Ini namanya apa sih ya? Yang di daerah apa namanya? Daerah Penusupan yang produksi batu bata itu Legok ya, iya. Daerahnya namanya daerah Legok, Cuk. Ini tuh di Legok ya. Gua baru inget, anjay. Oke, ternyata di Legok. Wah, tapi cepat juga ya kita udah sampai di sini ya. Soalnya gue ngiranya tuh bakalan jauh gitu ya. Ternyata deket. Ini di Legok ya, nanti ini di daerah Penusupan ya, ini Gerumbul Legok. Desanya udah Penusupan. Itu nanti kalau nggak salah itu nggak tahu sih nanti mau kemana ya, kemana lagi ya, gue nggak tahu sih. Cuma kalau nggak salah itu tuh nanti tembusannya di pesantren ya. Kalau kita ngikutin jalur ini sampai ke Penusupan ya, nanti itu pesantren Darussalam. Kalau nggak salah ya, kalau lewat sini ya, jalan sini ya. Ini di sini tuh lumayan dalam ya, ke bawah dan itu lumayan dalam. Ini samping sini jurang ya. Nah, ini juga jurang nih daerah sini ya, di ke bawah. Ini pemandangannya. Oh. Apa, Cuk? Apa sih? Jangan bikin gue takut, Cuk. Gue disuruh jangan panik tadi. Malah lu bikin gue panik, Cuk. Sini udah diaspal. Oke. Anjay, udah diaspal nih. Di sini dulu jalannya rusak berat loh. Tapi oke, aman. Dulu perasaan sini tuh rusak berat jalannya. Ini udah diaspal ya. Ini nanti tuh sampai ke ini apa namanya? Mana? Tadi penyebutin pesantren ya, pesantren Darussalam, Cok. Ini nanti sampai pesantren Darussalam. Ini sekarang udah dikasih tanda ya. Iya, Cok, dari tadi kita di Legok ya. Sekarang ini masuk ke, bukan masuk sih, emang di Penusupan ya. Di sini jalannya gimana? Oh, masih rusak. Di sini jalannya masih rusak. Di sana udah bagus, di sini masih rusak. Nah, ini tuh pondok pesantren Darussalam. Sekalian SMP Darussalam ya. Ini sekalian mondok di sini tuh. Dulu temanku mondok di sini soalnya ya, jadi gua paham. Kalau gua nggak mondok soalnya. Akhirnya udah di daerah rumah warga ya, jadi gua tenang, gua tenang aja.
di hutan-hutan kayak tadi tuh. Aduh, gua panik, bingung. Saya nikmati perjalanan sini ya, jalur desa Panusupan ya, kita nikmatin aja anjay, jalan-jalan santai ya. Udah di jalan-jalan begini udah enak, asik-asik aja nih, enak-enak cuy. Oke cuy, lanjut lagi. Ini nggak tahu ini di mana cuy, jalan sawah-sawahan begini ya. Wah, tapi ini jalannya rapi cuy, tanamannya aja keren dong. Tanamannya loh rapi di pinggir sini loh. Wah, ini keren anjay, rapi loh. Rapi, jalannya halus gitu ya. Ini oke sih. Wah, gue baru tahu nih ada jalan di sini. Baru tahu nih. Tapi jalannya oke sih nih. Aduh. Keren. Ini tempat penerbangan. Perdagangan apa pendaratan burung merpati di sini ya. Ini nanti tembusannya kemana cok? Gue nggak hubungin Telkom sih, jadi gue nggak tahu ini kemana anjay. Nih gue nggak enak cok, nggak enak sama warga sekitar anjay. Suara motornya nih lumayan. Untungnya nggak seberisik yang waktu itu sih, cuma tetap aja nggak enak cok. Tenggorokan gue udah sakit. Ngomong terus sih dari tadi ya. Lu gimana sih Tong? Paut sunu, gak enak sama warga cok. Tapi jalannya halus ya, enak Kalau untuk jalan oke sih ini. Harus fokus. Kalau nggak fokus nih nanti ini apa namanya, kebelabas kita ke sawah. Wah anjay, ini kayak balapan di jalan sempit nih mereka cok. Waduh. Oke, pertigaan. Gua nggak tahu mau belok kemana. Gak apa-apa lah ya cuy. Sepi ini kok, kalau rame baru kita repot. Kalau sepi masih oke-oke aja. Nah kalian kalau lewat sini tuh hati-hati ya, karena jalan sini tuh rawan kecelakaan cuy. Karena situ tuh yang turunan sambil belok tuh sering banget tuh tumpah minyak, tumpah oli. Ininya bikin ini apa namanya, pleset ya, hati-hati lah. Hati-hati cuy intinya. Nah ini tikungan ini nih, hati-hati. Ini mau lewat mana nih? Ke atas. Oke. Ada jalan sih, cuma aku nggak tahu. Suara apa itu cuk? Gue kayak denger suara apa anjay. Nggak tahu lah, bodo amat. Apa? Jalannya nanjak terus, sepi, gak ada rumah-rumah, ini full hutan. Jangan cangcung cok. Nah alhamdulillah udah sampai di rumah-rumah warga ya. Gue nggak tahu sih tadi itu suara apa ya, suara kambing apa ya. Gue nggak bisa bilang ke mereka berdua soalnya.